Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bái, aijja ar hodin beci zoruri hóbor házir ói agi. Endilla aijjar hóbor beca beci zoruri ar beca beci alak alak zagar hóbor ókkol asé. Endilla Racia loi, endilla Yukreinor babote ar Venezuela loi Amerikar babote, endilla Iran, Lebanon, mane elaka gura Middle East ar dhoóñr dhoóñr elaka zin hálot ókkol soler, inor furafuri, inor bekkín report loiyóre onora muúntu aiccí, aijja kessú noya hóbor loiyóre alak alak zagar onora fura video saiba buli añí acá gorí. Toi onora kintu foila cúruttún zin Gazar babote hóbor asé, inor hoibe. Toi onora foila cúruttún report ziyán dekó bái, yián hoódde Israelor hamlar zoriya, Israelor hamlar zoriya uggúa gura fua mara giyé, fañs zon foijjonto manúic gáil. Israelor hamlar zoriya hoótte hoçé hoilé Gaza City hoóde elaka yiánor mazé. Gaza City hoiyóre alak alak nam asé, zendilla Khan Yunis, Gaza City, Rafah, endilla alak alak nam, mane endilla Gaza City hoóde yián ókkol endilla alak céher yiánor mazé ekzon gura fua mara giyé ar fañs zon foijjonto manúic gáil Israelor hamlar zoriya bái, Israelor lattát aiccí foijjonto hamla gorát asé bái. Arkán report, arkán reportor mazé hoódde Israelor drone target gorí hamla gorónor zoriya uggúa journalist, mane hóbor photography endilla hóbor giyé agede journalist uggúa mara giyé gorí arkán reportor mazé muúntu aiccí bái. Te endilla buzá zadde Israele agreement gorí baade yó, ceasefire gorí baade yó lagatar hamla gorát asé Gazar mazé bái. West Bank or mazé hondilla goré íntu onorare Gaza hoit así. Daily West Bank or mazé zulum gorát asé, kintu Gazar mazé bái lagatar Israele hamla gorát asé, report mutabek saf gorí buzá zar bái. Kintu bái report ín muúntu aibá de bái, onora só Israelor war room hoiyóre uggúa Twitter account asé, zibá Israelor military ókkolottu control gorí tará sola. Toi bái, íba report yián só, report yiánor mazé ki hoó, ítara torfóttu hoóde, mane añára duiyon foijjonto hoóde, mane duizon foijjonto hoóde terrorist, mane Hamasor manúic ókkol añára mari félai, zin hoóde yellow line or dháke aiccí de añára lable hótara lagiyé de tolla, ítara mane zibá ceasefire asé íbar báñgiyóre yellow line or cross gorí de, mane dháke aigiyé de tolla buli añára hamla gorí mari félai, en gorí bái tará torfóttu hoiyé. Noile buzá zadde bái Hamasor hámaká baza di félaiye. Hár din report or mazé onorá Hamasor baza di yián dahá, onorá buzíba de Hamasor uore hamla gorí añára Hamas maijjé, hoddúr onorá ekkán jinis buzíba de Hamasor uore mailleyó yián sóiyi óileyo kintu hámaká public ókkolor uore maijjé de 100% sóiyi, ótolla Hamasor baza di de onorá saf gorí buzí faribá hotá, Hamasor uore hamla goijjé hoóde hotá yiánottún. Kiyólla hoilé Israel Hamasor baza di de aijja lak foijjonto Folostinor Gazar manúic ókkol mari félaiye, Lebanonor mazé házar házar manúic ókkol mari félaiye, sirif Hizbullah group or uore hamla gorír hoi hoiyóre. Ótolla bade. Tobe arkán report or mazé yiáno lok fa giyé de Israelor IDF ókkolottu zibá yellow line asé, yellow line ibáre añí onorare yar age buzái. Yellow line hoilé fura Gaza 7 October or age zettór Gaza accíl, ettór Gazar fúañ borattóre beci zaga Israelor IDF ókkolor átot. Buzón bái? Te mazé yellow line óiye diya. Buzón bái? 40, mane 42% Hamas de Folostini manúic ókkol, ar 58% foijjonto illa Israelor IDF ókkolor control ot soler. Ei yellow line or zin atafacé ki ókkol asé bái? Gór duar ókkol asé, mane gór bari ókkol adá banga, damage óiya zin asé, kuthá ókkol ínore Israelor IDF ókkolor torfóttu illa báñgi dilla report or muúntu aiccí bái. Illa Israele borabor tarár ham tará gorát asé bái. Kintu zin ki goijjé de asé, zin tará hamla gora, gór duar banga, fuain mara, bura mara, aijjó foijjonto jari asé. Guarantee loiyóre zin ceasefire or mazé guarantee loi de asé, tará ehór mate diye dahá no zar. Te ceasefire goijjé mane guarantee hondilla? Hamla goille mane tará torfóttu mata foitto, tará torfóttu saf diya foitto. Saribán decor nizam, itará de gór duar bángat asé, hamla gorát asé, manúic ókkol marat asé, manúic ókkol duk fat asé Gazar mazé bái. Ceasefire ore Israel torfóttu bout bar bángi félaiye. Mac, 1.5 mac inor bútore beci ceasefire báñgi lattát daily hamla ókkol gorer, kintu guarantee loi de ceasefire decin ebbe nizam. Tarare Israele mane gal loi gu golai diye naki tiañ golai diye hone hobo ebbe nizam. Tobe ekkán sobse beci dhoóñr hóbor óilde bái Lebanonor babote. Bái hás gorí háilla onorare ekkán Irakor babote, Hizbullah group or babote hóbor hoilam. Tobe hás gorí Amerikar zibá thaku onorare dahái de asé Amerika NY, ítattú hoiba Irakore ekkán beci dhoóñr dhomki diye. Irakore hoiyé de hondilla hoilé, Irakor mazé hodún bái, óde Hizbullah group, Hamasor dóilla uggúa hodún group asé bái, zunore óde Irane hátiyar de, óde Israelor hélaf ham ókkol goré de hodún group asé bái. Toi Amerika NY zibá asé, íbar torfóttu hoiyé de, añára ottukkún foijjonto Lebanonor hamla gorát tákim, añára mane hás gorí Israel bái special force uggúa banaiye bóle Lebanonor operation solaibolla. Buzó né? Toi report ot yián hoiyé bái, toi NY ítarar torfóttu hoiyé de añára Lebanonor mazé illa Israel hamla goríbo, Israele operation ókkol solaibo. Toi Israele operation ókkol soladde óile Lebanonor Hizbullah group zibá asé, íba zetodin foijjonto hátiyar félai no de, etodin foijjonto operation íba solat tákibo, mane hamla gorat tákibo, zulum gorat tákibo. Kintu Irakor mazé zin group ókkol asé, íine ki gorí no faribó de, involve ói no faribó. Mane íine hamla gorí no faribó. Íine support gorí no faribó, íine modot gorí no faribó Hizbullah group ore, íine Israelor hélaf honó ham gorí no faribó. Mane Israel Lebanon, Hizbullah Lebanon gorí zeén mone hoó héen gorók, Erakor mazé ziín group ókkol asé, íine Hizbullah group ore basaibálla bóli Israelor uore hamla no gorá foribó, Hizbullah group ore support no gorá foribó, ar Hizbullah group ore modot no gorá foribó, héen gorí bái mana goré. Hontór biakkolla hotá dekkó no bái, ín insán hotá hotá né. Israele bóle Lebanonot góli operation solaibó, ar buijjó né bái, hodún musolman decot góli ore goríbo, arekkán musolman decore hoódde hondilla tui support gorí no faribi. Mane Israele ziín goré íinor mazé oke, hoi nizam mazé táki faribi de, ére support gorí no faribi, modot gorí no faribi. Hizbullah group zetodin foijjonto hátiyar félai no de, etodin foijjonto Israel endilla gorát tákibo, héen hoibáre Amerikar zibá bandoror siyara dóilla uggwá tháku onora héla dahái, ítar torfóttu héen hoiyé. Tóbe nai, onorare Iranor babote ziín hóbor asé, íin beci zoruri hóbor bái, ar aró beci zoruri hóbor ókkol muúntu aró beci beci táiye, onora ahér foijjonto hámaká sai. Tóbe onora ziín report dekór, yíanor mazé bái onora só, 44cán foijjonto Raciar torfóttu endilla gari di, onora dekó de sóbi mazé gari, íin hoó de endilla gari di de, endilla Iranor official ókkol mane endilla soli fare fán, soli fare mane ede onora bout dekkó tákibo, hodún ede tolere goríbolla bóli ekka dekka rasta beraibálla hodún endilla gari asé bái, ar lok army ókkolor, buijjó né bái, fulic ókkolor gari asé de, endilla gari, ziín endilla bútore manúic táke de, ottú hamla óileyo bútore honó manúic zibá asé íba loksan no óibo de, endilla gari, endilla 44cán foijjonto Raciar torfóttu Iranore diyé bái, 44cán. Mane yián ekkán jinis buzá za de sáf gorí ore, Raciaye aicó foijjonto Iranore fulfil ki goré, furu sáf gorí support gorér ar modot gorí de házar. Bái, yáttu bar arekkán sobse dhoóñr report só. Tóbe bái, report ziyán aiccé, onora yíanor mazé hoódde Raciaye bóle bái noiya, mane Raciaye cúru goijjé Iranolla bóli fighter jet onora ziín dekón beci advance ar beci mozbut fighter jet. Irane endilla fighter jet Raciattu maigge, kintu Racia yar age no de bái. Kintu no dile ehón Raciar torfóttu ehón Iranolla bóli alok gorí ore, Iranolla bóli endilla fighter jet, Su-35 fighter jet, iín beci mozbut fighter jet bái, te Iranolla bóli fighter jet iínore bana cúru goijjé hoiyóre bái Raciar torfóttu bái. Onora report ziyán dekó, dine bái uggwá Twitterottu loi de Iran Observer hoiyóre uggwá giya asé bái, official beci dhoóñr news giya, ibar torfóttu hotá iínore tulí bái, ar añí endilla aró hóbor ókkolor mazé bariyó endilla lok faiyí, YouTube or mazé saiyí de, Twitter or mazé hóbor yián ore cúndor lok faiyí bái. Toi yián loi bái sáf gorí de, endilla Iranolla bóli bái Raciaye fighter jet noiya gorí banaibolla bóli cúru gorí di félai de bóli. Endilla gari ókkol de bóli bái, yián ekkán jinis sáf gorí buzá zar, hás gorí en time or mazé Iranolla bóli endilla Raciaye ham ókkol gorér de, onekkán jinis sáf gorí buzá zar, Iranore Raciaye aicó foijjonto beca beci support gorér de, dahá zar bái. Hás gorí Racia de Ukraine or lorai mazé Iranor torfóttu beca beci Raciare modot ókkol goijjé, endilla beca beci drone ókkol modot ókkol goijjé. Te ziínor bodolar mazé Raciar torfóttu Iranor hámaká modot gorónor zoruri, ziyán endilla Racia de gorí zar, wadare fura gorí zar, ziyán sáf gorí dahá zar. Te bái, onora yián Venezuela der endilla Racia, sorry, Amerikar babote ziín asé, iínor babote kessú hotá hoiyum. Hás gorí onora report ziyán asé, yián mazé hoódde Racia de China torfóttu mane toiyari goijjé de hondilla, plan goijjé de hondilla goillé, endilla Venezuelare basaibálla bóli ore Amerikar hélaf ziín ehón aggression ókkol, mamela ókkol soler de asé, iínor mane hamla goríbar babote ziín hálot ókkol ehón soler, Amerikaye fura fur toiyari gorí félai endilla Venezuelar uore hamla goríbolla. Onora yar age uggwá alok special video banai, sirif Venezuela bóli ore. Amerikar torfóttu side ottu bái endilla beca beci dhoóñr dhoóñr warship ókkol ziín asé, iín aní gíri félaiye. Buijjó né bái, endilla Venezuelar air space ore yó close gorí di félaiye, bondo gorí di félaiye, ziínor zoriya ehón hálot aró beca beci dhoror ói giyé de, kiyólla hoilé tui side ottu gíri félon, tui air space bondo gorí di félon, mane beca beci dhoóñr ahéri mane 99% foijjonto ham ói giyé, sirif hamla goron nan baki táki giyé de bái. Totolla bóli ehón China, Racia, Iran, North Korea, iín dec ziín mane Amerikar opposite dec ókkol asé, iín to Venezuelar fúañti bái. Te dec iínor torfóttu fura furi kucíc gorér, mane Venezuelar uore hamla no ók, ar tarár torfóttu mane aijjó foijjonto Venezuelare mocora ókkol diyat asé, plan ókkol diyat asé, kibábe Amerikar hamlattú basá za, tottú ki gorá foribó, mane mut mat zibá Venezuelar onora zibá dekóra, Raciar president Vladimir Putin laát goijjé asé, ítar torfóttu sáf gorí reject goijjé Donald Trumpor planore, nizor decóttu noóile neri zagói, noóile government ottu mane resign di féla hoiyé, ziín ítara domki diyé, noóile mari félaibo hoiyé. Te iínore to bekar hotá en hoiyé, íbar torfóttu inkar goijjé. Kintu hálot aijjó foijjonto cúndor nái. Venezuelar hálot Amerikar torfóttu side ottu gíri dóijje. Yar baade aijjó foijjonto endilla ze honó time ot hamla gorí fare de endilla mamela ahéri, ahéri last forolor mazé bazi táke bái. Ze honó time ot hamla gorí fare, kintu bái Amerikar honó manúic ókkol ar honó neta ókkol bái support no gorér hamla gorí dibolla. Asole bóle Donald Trump hamla no gorér de. Kiyólla support no gorér hoilé bái onora hoi faro Afghanistan, endilla bout alok alok Irakot, Endilla beca beci Amerikar fous ókkol alak alak zagar mazé beca beci mara háiye de asé Amerikar fous ókkol. Kintu bái e zagar mazé pablik ókkol maijjé tolla buliyóre Amerikar pablik ókkol hoódde ar ekkán decólla buli hoilé añárar decór fous mori zaito goi. Ede hono añára hono faida nai, kessú tiañ foicár faida loi buli nizor decór fous mori zan goi hoilé yián beci faidar ham, yián bilkul hono Amerikar maincé ar no saá bái. Kiyólla hoilé beca beci Afganistanor waror mazé, Afganistanor waror mazé Amerikar beca beci fous ókkol mara giyé, Irakor waror mazé beca beci fous ókkol mara giyé Amerikar, kintu e zaga inor mazé Amerikar hono faida no mile. Ótolla buli en hoiyóre pablik ókkole ki no gore, hono neta ókkole support no gore, tolla Donald Trump e 80 foijjonto hamla goijjé dhorar Venezuelar uore. Tó ben hás gorí Raciar babote añárar hóbor, Racia Ukrainor babote zin hoiyum in onora fúno. Hóbor tó beca beci asé bái, kiyólla hoilé har din ekka duikka hamla gorat asé, manúic ókkol morat asé bái, endilla fire gorat asé, añí onora ei hóbor in hono no hoi. Kintu onora zin dhoóñr dhoóñr de muúntu hóbor aiyé, onora in tó hókkan loi diya. Tó onora só report fura cúru gorar mone hoóde zodi se Yurop dece, zodi se Yurop dece zodi mone hoóde óile Racia loi zong goríbolla buli re, mone hoóde óile Racia toiyar asé. Racia zong goríbolla toiyar asé Yurop dec ókkol loi re hoi bái Putinor torfóttu hoi. Putinor torfóttu special hoiyé de hotá. Ki hoiyé de? Racia loi zodi zong goitto saá de óile Yurop dec ókkol, Racia fura toiyar asé zong goríbolla buli Yurop dec loi re hoi re hoi bái. Yurop hoilé zin Yurop dec ókkol asé, zin Racia loi modot gorer de asé. Tó bái yián tó report ekkán sirif Yurop ore diyé. Yar bade añára só direct NATO re, NATO ziba group asé, amar Turki, Amerika, Kanada, in uddú asé. In hono Yurop dec no. Toi direct NATO re dhomki diyé bái. Agor zodi se zodi NATO ye zodi endilla modot goródde óile Ukraine ore, NATO ye zodi modot goródde óile Ukraine ore, Racia ekkore World War Three cúru gorí dibo. Mani fura duniyair mazé zong cúru ói zaibo. Mun mat Racia hoito saádde Ukraine ore NATO ye bilkul modot no goijjó. Zodi se goródde óile, support goródde óile, modot goródde óile, NATO zoriya fura duniyair mazé mani World War Three zong ói zaibo. Engori bái direct Raciar torfóttu dhomki de bái. Onora báfo se fura Yurop ore ar fura NATO re Raciar Putin e zor dhomki de bái. Hafer hoidde hafer, buijjó né bái? Kiyólla hoilé ehón Yurop dec ókkol tó beci dhor ói giyé, kiyólla hoilé Donald Trump e beca beci kucíc gorer bái, zong ibá bon goríbolla buli re. Zong ibá bon no ódde kiyólla sirif en hoilé bái, hás gorí endilla Racia zin zaga kobza goijjé Ukrainor, zong ibár mazé hodin zaga kobza goijjé asé, 10% naki 20% foijjonto zaga kobza goijjé bái. Zaga in Racia ye dibolla bilkul no saá. Tobe Racia to fura duniyar uggwá super power, Racia se, Racia fissá no zaibo de, Amerikar Donald Trump ot hoiyóre Ukrainor president Zelensky re hoódde, tui zaga in no logói. Mane zaga Racia zin kobza goijjé, Raciar hátot goi, tui ki gor, zong bon gorí fela. En hoilé mo tui to hoódde na, añár decór zaga ek zora borabor uddúa Raciar hátot mazé zai no faribó, añára ahír foijjonto ella zong gorat tákim, en hoiyóre Zelensky Donald Trump loi hoijja bazai fela. Añára bout dekí, tai hoijja bazai fela, añára ar dahái hoiyé. Tobe iyanor zoriya zong bon no, zagar zoriya zong bilkul bon no. Tolla kintu zong asé foijjonto solat asé, Donald Trump e kintu furafuri kucíc gorer zene fare ene zong bon goríbolla buli. Illa Amerikar zin envoy ókkol asé, Donald Trump or security minister ókkol zin asé, inore beca beci di feladde asé, Raciar loi mulakat goríyore hol goríbolla buli, kintu zaga loi no bone. Racia ye fissá no za, Ukraine e hoódde añára zaga eri no dim, en hoiyóre fissá no za. Iyanor zoriya asé foijjonto zong ot solat asé har din. Racia Ukrainor, Raciar uore endilla hamla lagatar gorat asé, zinor mazé pablik ókkole beca beci asé, eriyo mara zar. Kintu ere beca beci pablik mara no zar de kiyólla hoilé target gorí tara beci pablik asé zagat no gore, military side or uore gore, zendilla Israel e direct alna dum pablik ókkolor uore zendilla hamla gore tara zong ibár mazé engori pablik ókkolor uore hamla no gore. Ar endilla gorí goittó buli bái tara aijja 3-4 bosór zongor mazé hozon manúic moijjé, ere hozon mara giyé onora dekódde. Gazar mazé, Palestinor mazé, Lebanonor mazé hodún manúic mara giyé, Israel pablik ókkolor uore de hamla, ítara óilde military side ókkolor uore de, goltir sáte endilla pablik ókkolor uore fore de. Ítara óilde goltir sáte no, direct pablik ókkolor uore hamla gore de Israel. Ótolla buli beca beci manúic mara giyé Israelor hamlar mazé. Tó aijja hóbor loi dur, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video bála lage buli acá gorí, onora tó haillar hóbor keén lage, hailla endilla miss ói hoi, onora hámaka hoi zaiba. Tó bec kom óile comment ot hoi zaiba, fottekkán hóbor sói zaiba, hono hotá nai, onora attú zani tákile kessú bec kom óile onora hámaka comment ot hoi zaiba. Video gán share goriba, channel subscribe gori support gori diba. Assalamu alaikum, fottek bari.